אזוי ווי די רייד וואס איך האב גערעדט האב איך שוין מער ווייניגער גערעדט בשעת מ'האט געמאכט דעם הדרן, אבער עפעס מוסיף זיין. אזוי ווי. אזוי ווי היינט איז דאך געווען דער יארצייט פון רבי הלל פאריטשער, וויל איך איבערזאגן א מעשה וואס רבי הלל האט זיך שטארק געקאכט אין דעם. עפעס אמאל, עפעס אמאל בין איך געזיצן מיט אפאר מתנגדישע אינגעלייט, א שיעור תניא, און איך האב זיי געזאגט, איך האב אויף אייך גרויס רחמנות, איר הארעוועט דעם גאנצן לעבן, איר מוטשעט זיך א לעבן, ס'איז נישט קיין גרינגער לעבן, איר מוטשעט זיך א שווערן לעבן, אלץ אנקומען צו אביסל גן עדן. גאנצן לעבן א מתנגדישער איד הארעוועט, ער הארעוועט טאקע, מוטשעט זיך, און ער האט טאקע נישט קיין הנאה אין עולם הזה. אלץ פאר קריגן גן עדן. זאגט ער, עס איז א רחמנות אויף אייך, איר'ט קומען למעלה וועט איר זען אוי וויי וואס איך האב דער עיקר פארלארן. אויף די וועלט איז דא מער וואס נישט וואס נישטא אין גן עדן איז דא דווקא אויף די וועלט, כפשוטו. ס'איז דא א משנה, די משנה זאגט, יפה שעה אחת תורה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי עולם הבא. וואס איז פשט פון דעם? איז די פשוטע וועלט, די וועלט טייטשט, וואס טייטשט די וועלט אין דעם חזל? ווייל אויף די וועלט קען מען נאך תשובה טון. יפה ממש? ניין, די וועלט איז דאך נאר א פרוזדור, ס'איז גארנישט די וועלט. אבער יענע וועלט, דאס איז דאך גן עדן, דאס איז דער עיקר דאס. אזוי טייטשט די גאנצע וועלט. דער אלטער רבי אין תניא, פרק ד', זאגט, און אזוי אין אנדערע אסאך ערטער אין חסידות, אז דווקא אין די וועלט נעמט א איד דעם אייבערשטן. א איד נעמט דעם עצם פון דעם אייבערשטן, דורך לימוד התורה און קיום המצוות נעמט מען דעם אייבערשטן. דא א מעשה, זייער א באוואוסטע מעשה, וואס רבי הלל פאריטשער האט זיך שטארק געקאכט אין די מעשה, עד כדי כך אז ס'איז געקומען א אינגערמאן צו רבי הלל קריגן חינוך, די רביים פלעגן שיקן אינגעלייט אמאל צו דעם חסיד, צו דעם חסיד, נתחנך ווערן. און איינער פון די חסידים וואס מ'האט געפלעגט שיקן נתחנך ווערן איז געווען רבי הלל. און רבי הלל פלעגט דעם אינגערמאן דערציילן א מעשה. א באוואוסטע מעשה. די מעשה איז געווען, ס'איז געווען דער מהר"ם מרוטנבערג. דער מהר"ם מרוטנבערג איינער פון די גדולי, פון די לעצטע בעלי התוספות. דער מהר"ם מרוטנבערג האט מען איינגעזעצט די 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 דייטשן אין זייער זיי זייער זמנים האט מען איינגעזעצט זיי האבן געוואלט כאפן דעם גרעסטן ביי אידן און אים איינזעצן. איז אנגעקומען א ידיעה ביים מהר"ם מרוטנבערג אז מען וויל אים כאפן און אים איינזעצן. איז דער מהר"ם מרוטנבערג אנטלאפן. און ממש כמעט ווי ער איז שוין ארויסגעגאנגען פון דייטשלאנד. עפעס א מעשה מיט א מסירה און מ'האט אים געכאפט און ער איז געוועזן משך יארן אין תפיסה און ער האט נישט געלאזט אז מ'זאל אים ארויסנעמען ווייל ער האט מורא געהאט די ערשטע זאך מ'טאר נישט ארויסנעמען יותר מקודמיהם און נאך א זאך ער האט געהאלטן אז מ'וועט צאלן געלט אים ארויסנעמען וועט מען מארגן כאפן א צווייטן נאכדעם א דריטן מ'וועט כאפן ס'טויג נישט האט מען אים געלאזט אין תפיסה. און דער מהר"ם מרוטנבערג איז נפטר געווארן אין תפיסה. ס'איז מ'האט געבעטן ארויסנעמען דעם גוף, די זעלבע זאך זיי האבן נישט געלאזט ארויסנעמען. אזוי איז דורכגעגאנגען א משך פון עפעס א פערצן יאר, און ער איז געליגן נעבעך אין תפיסה לאחר פטירתו. ביז איז געקומען א איד, האט געהייסן ר' סענדער אלכסנדר, און דער רבי אלכסנדר האט אוועק געגעבן כל הונו, און ער האט אוועק און ער האט און ער האט אים געברענגט לקבר ישראל, ער האט נאר געבעטן איין זאך, אז לאחר פטירתו ווען ער וועט אוועק גיין וויל ער ליגן לעבן אים, אבי ער האט געקויפט צוויי חלקות מען זאל אים לייגן לעבן אים, דאס איז געוועזן. דער טאג וואס מען האט אים קובר געווען איז געווען ד' תמוז, און עשרת ימי תשובה נאכדעם, ס'איז אפאר חדשים שפעטער, איז דער מהר"ם מרוטנבערג אנגעקומען אין חלום צו דעם רבי אלכסנדר, און האט אים געזאגט, די ערשטע זאך וויל איך דיר שטארק דאנקען פאר דעם וואס איך בין געקומען צו השארת הנפש, קבר ישראל. צווייטע זאך, אין הימל וויל מען דיר געבן שכר, אבער מען וויל דיר געבן שכר, דו דארפסט אויסקלייבן דיין שכר, מען גיט דיר צוויי זאכן, דו דארפסט אויסקלייבן וואס דו ווילסט, וואס איז די צוויי זאכן? אדער דו קריגסט צוריק דיינע געלט און נאך כהנה וכהנה מיט אריכות ימים, דאס איז איין וועג, אדער עמי במחוצתי, דו וועסט זיין מיט מיר צוזאמען במחוצתי, אבער אויב דו קלייבסט אויס עמי במחוצתי, איז מארגן אינדערפרי ביסטו שוין מיט מיר, איז דארפסטו יעצט מיר זאגן א תשובה, וואס ווילסטו האבן? ער האט א טראכט געטאן אין חלום און האט געזאגט, איך וויל זיין עמי במחוצתי. געענדיגט. האט אים געזאגט, אויב אזוי וועסט זיך יעצט אויפכאפן, שרייב א צוואה, די געלט, אלע עניינים וואס דו ווילסט מסדר זיין, און מארגן אינדערפרי ביסטו שוין מיט מיר אין גן עדן. כך הוה, האט אזוי געטאן. און כך הוה, ער איז נפטר געווארן, און מ'האט אים קובר געווען טאקע לעבן ר' מהר"ם מרוטנבערג, די מצבה שטייט נאך עד היום ביידע מצבות. דאס איז די מעשה וואס ר' הלל פלעגט דערציילן יעדער יונגערמאן וואס איז געקומען נתחנך ווערן. פרעגט ר' הלל דעם אידן, זאג מיר, ר' הלל פרעגט דעם יונגערמאן, האט ער גוט געקליבן אדער נישט? ער האט געהאט א אפשרות, א בחירה, אדער דאס אדער דאס, האט ער גוט געקליבן אדער נישט? ווייסט דאך יעדער אינגערמאן האט זיין מחשבה. מצד אחד האט ער אוועקגעגעבן די וועלט, זיין אין גן עדן מהר"ם מרוטנבערג איז א קלייניגקייט. יעדער אינגערמאן האט זיינע וועגן. נו, פרעגט מען רבי הלל וואס זאגסטו? האט רבי הלל געזאגט, דער איד איז געווען א שוטה א איד. איין הנחת תפילין איז מער ווי דער גאנצער עמי במחוצתי מהר"ם מרוטנבערג עד ביאת גואל צדק. איין מאל לייגן תפילין האט אים דאך געגעבן אריכות ימים. א בעל תאווה'ניק געווען. א פשוט'ער בעל תאווה'ניק. ער האט געהאט א איזי פאס. ער האט געוואוסט נאכן שטארבן גייט מען אדורך כף הקלע, גיהנום, ביז דער גן עדן התחתון, מיט אלע ביז מען קומט אן ערגעץ וואו. האט ער געהאט א איזי פאס, עמי במחוצתי. ער א בעל תאווה'ניק. איין הנחת תפילין איז מער ווי די גאנצע עמי במחוצתי מהר"ם מרוטנבערג. דאס איז דער חינוך. איך געדענק איך בין אמאל געווען אויף א בר מצוה אין לעיקוואוד, א ידיד מיינער געמאכט בר מצוה, א אינגערמאן וואס האט א שטיקל שייכות, און דארטן געזיצן איינער פון די ראש ישיבות אין לעיקוואוד, האב איך אמאל דערציילט, איך האב געוואלט אז יא, דערציילן די מעשה. בכלל ביי די מתנגדים איז א באלעבאס בכלל איז מ'זאגט דרגה שנייה צו דרגה רביעית, א באלעבאס איז נישט דער זעלבער דרגה, ער האט בכלל נישט די שייכות צום רבונו של עולם פון א בן תורה צו א באלעבאס איז בכלל נישט בגדר, און דא זאגט רבי הלל זיין עמי במחוצתי מיט מהר"ם מרוטנבערג פון די בעלי התוספות איז איין הנחת תפילין פון א פשוט'ן אידן, א באלעבאס. פשוט'ער איד, איז מער ווי דער גאנצער זיין עמי במחוצתי מער עד ביאת גואל צדק. און מענטשן קריגן ווער איז דאס דער רבי הלל, ווער איז דאס, ווער איז דאס? זאג איך, ס'איז א מפורש'ע משנה, יפה שעה אחת תורה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי עולם הבא. זאג איך, אבער ס'איז דאך א פרוזדור אהער אהין, גאנצע ויכוחים. זאג איך, אבער ס'שטייט דאך קלאר יפה שעה אחת תשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי עולם הבא. נאר דער פשט איז ווי דער אלטער רבי זאגט, ווייל א איד דא אויף די וועלט נעמט מען דעם אייבערשטן, א איד לערנט תורה ווערט ער איינס מיטן אייבערשטן, ער לייגט תפילין ווערט ער איינס מיטן אייבערשטן. אז דער לשון אשר קדשנו במצוותיו, צוותא וחיבור מיטן אייבערשטן, צוותא וחיבור, מ'ווערט איינס מיטן אייבערשטן, דאס איז גאר א אנדערע וועלט, איז א רחמנות זאג איך אויף זיי, מ'ארבעט שווער דעם גאנצן לעבן, האבן אביסל גן עדן, וועט קומען דארט וועט ער זיך כאפן, וואו בין איך געווען אויף די וועלט? כ'האב דאך געהאט אוהבך תראה בחייך, דאס איז דער עיקר גן עדן דאך דא אויף די וועלט, עולם הבא מיינט מען נישט הבא, דא, דא אויף די וועלט, א איד איז מקיים תורה ומצוות אויף די וועלט האט ער אלץ, וואס דארף מען זיין סתם א, די דער אייבישטער האט געגעבן תורה, האט דער אייבישטער געגעבן פאר נשמות בגופים אויף די וועלט, א איד גייט למעלה, ביז וואס ווען איז ער דא אז מען זאגט. ביז איז דא א געוויסע ארט ער געפינט זיך, אבער נישט דאס, די גאנצע כוונה פון תורה ומצוות איז נשמות בגופים אויף די וועלט, אויף דעם האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, און אויף דעם האט דער אייבערשטער געגעבן מתן תורה פאר נשמות בגופים. דער גאנצער תכלית איז א איד זאל קענען מקיים זיין תורה ומצוות, זיין דבוק מיטן אייבערשטן. און דאס איז איינע פון די יסודות החסידות. כ'וויל דא דערציילן נאך א אזוי ווי היינט, היינט ביינאכט איז דאך די שלושים פון קוטי רב, אזוי ווי ער איז דאך פון די רוח החיים געווען פון אלע עניינים, כ'וויל דערציילן א מעשה. איך האב א שיעור תניא אין פלעטבוש וואס איך שוין דארטן אסאך יארן, איז דא א איד אין דעם תניא שיעור א דאקטער, א ציין דאקטער, איינמאל אינמיטן תניא שיעור זאגט ער מיר, אזוי ביים שיעור מען רעדט וועגן רבי'ן, נאכן שיעור זאגט ער מיר, איים א בעל תשובה פון די רבי, איים א בעל תשובה פון די רבי. ווייס איך אים זאג איך וואו האט דער רבי דיר געמאכט א בעל תשובה, איך מיין דורך וואסערע א שליח צו וואס, נא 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 איים א בעל תשובה פון די רבי, פון רבי'ן אליין, דער רבי האט אים אליין געמאכט א בעל תשובה. פרעג איך אים וואו ווי האט דער רבי דיר געמאכט א בעל תשובה, זאגט ער מיר אז ער איז געווען א ציין דאקטער אין די מעטאדיסט האספיטל. מעטאדיסט האספיטל און קוטי רב עליו השלום, קוטי רב פלעגט ברענגען די בחורים פון די הצלה'דיגע בחורים פון די קבוצה מיט טיפולי שיניים, מיט ציין, פלעגט אלעמאל אזוי אזוי ווי ער איז געווען אזא דאקטער, א האספיטל דאקטער איז גרינגער. האט ער אים אזוי געזאגט, קום אהער, קום אין די צייט, קום אין יענע צייט, און ער האט געמאכט אומזיסט טיפולים פון די ציינער פון די בחורים, די הצלה'דיגע בחורים, אמאל אזא טיפול, אמאל אזא טיפול, אומזיסט. איינמאל קוטי רב איז געקומען צו דעם דאקטער, ער זאגט אים ער איז זייער נערוועז, פרעגט אים וואס ביסטו נערוועז? זאגט ער אים אז ער דארף דורכגיין א א טעסט, א מבחן, אין פראנט פון דריי דאקטוירים, ער דארף געבן א טיפול פאר אפאר מענטשן אין פראנט פון דריי דאקטוירים, און דעמאלט קריגט ער דעם אישור אז ער קען עפענען א אייגענע פראקטיס. דער דאקטער זאגט אים אז כדי צו עפענען א אייגענעם פראקטיס, ביסט א דאקטער אין האספיטל, איז איז אין האספיטל איז דא נעמט מען קער אויפן דאקטער, אבער כדי צו עפענען א אייגענעם פראקטיס מוזטו האבן א ספעשל רישיון, און ער דארף דורכגיין נעקסטע וואך דעם טעסט, דעם מבחן, און דאס הייסט מ'איז אביסל נערוועז. ווייסט אז מען ארבעט אין פראנט פון אנדערע דאקטוירים איז מען אמאל פון דעם אליין ווערט מען נערוועז. זאגט אים קוטי, אזוי ווי דו טוסט דאך א געוואלדיגע חסד פאר די בחורים פון סעווען סעווענטי, און ביים רבי'ן איז דאך זייער טייער איינער טוט פאר די בחורים פון סעווען סעווענטי, איז ער דיר נעמען צו דאלארן ביים רבי'ן, און דער רבי וועט דיר זיכער געבן א ברכה און דעמאלט האסטו נישט וואס צו זיין נערוועז. דו ביסט עס מאכן א גוטן דזשאב, זארג זיך נישט. און כך הוה. ער קומט צום רבי'ן צו פון דאלארן מיט קוטי רב, און קוטי האט אים פארגעשטעלט ביים רבי'ן אז ער נעמט קער אויף די בחורים, די הצלה'דיגע בחורים פון די קבוצה, גיט טיפול שיניים אומזיסט. האט ער געזאגט דעם רבי'ן אז ער דארף דורכגיין א טעסט אויף צו קענען עפענען א אייגענעם פראקטיס. און דער רבי האט אים געגעבן א ברכה מיט א מיט א דאלאר מיט נאך א דאלאר ער זאל מצליח זיין אין דעם אין די אין דעם אין דעם טעסט. זאגט ער מיר, איז ער מיר מסביר וואס מיינט דער טעסט. ווי מאכט מען א פילינג? זאגט ער, מען מאכט א צילום. דו זעסט דעם צילום, זעסטו ווי איז דער לאך אין צאן. לויט דעם צילום דארפסטו מאכן אליין בויען דעם פילינג, וואס מער קרוב צו דעם צו דעם לאך. זאל דארפן ווייניגער ארבעטן, דאס איז מער מוצלח. זאגט ער מיר אזוי, יענעם טאג געשטאנען דריי דאקטוירים, האט געדארפט נעמען קער אויף דריי פאציענטן, דריי מענטשן, און יעדער האט געווען, יעדער איינער האט געהאט פארשידענע זאכן אין צאן, און ער האט געמאכט די פילינגס לויט דעם צילומים, לויט די פיקטשערס, און ס'איז געוועזן די פילינגס 100%. אז ס'מאכט ניינציג איז געוואלדיג, דארף מען אביסל ארבעטן דאס צו מאכן 100%, זיך קיינמאל נישט אין זיין לעבן האט ער געמאכט א דזשאב האט געמאכט יענעם טאג, דאקטוירים האבן געשטאנען און געזען די דריי דאקטוירים אזא מומחה האבן זיי נישט געזען, 100% אויף דריי פאציענטן און די אלע טיפולים איז געווען 100% אן ארבעטן. אריינגעגאנגען געטשעקט מאכט נאך א צילום ס'איז נישטא קיין אלץ 100% האט ער געקראגן א תעודה אז האבן געגעבן א תעודה ער קען עפענען א אייגענעם פראקטיס ממש אן קיין פראבלעמען ער קומט אהיים איך בין נאך א בחור דעמאלט זיין מאמע געווען אזוי פרייליך אה יעצט גייסטו עפענען א אפיס זאגט ער נא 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 איך גיי לערנען א ישיבה א יאר צייט זאגט ער וואס משוגע געווארן? איצטער גייסט לערנען א ישיבה, האסט האסט געארבעט אזוי שווער, גיין אין קאלעדזש, און געגאנגען אין האספיטל געווארן א דאקטער, און יעצט די גאנצע זאך אויף צו קומען עפענען פראקטיס, יעצט גייסטו גיין א ישיבה, ביסט נארמאל? זאגט ער דער לובאוויטשער רבי האט נישט געמאכט קיין נס נאר פאר מיין געלט צו מאכן, אז דער לובאוויטשער האט געהאט א הרגש, אז דער לובאוויטשער רבי האט מיר, איך ווייס אז ס'איז נישט מיין דזשאב, דער דזשאב וואס איך האב געהאט אין די ציין איז נישט מיין דזשאב. דאס איז א דזשאב פון לובאוויטשער רעבן, האט ער מיר נישט געגעבן נאר דעם דזשאב אויף צו קענען מאכן געלט, דער דזשאב אויף צו גיין צו ווערן א איד, זיך פירן ווי א איד, בין איך אוועק געפארן אין ארץ ישראל אין א ישיבה א יאר צייט, און געווארן א שומר תורה ומצוות, און איך בין א, זאגט ער מיר, איים א בעל תשובה פון די לובאוויטשער רעבע. איים א בעל תשובה, לובאוויטשער רבי. און דאס אלץ בזכות קוטי רב וואס ער איז געווען דער שליח צו דעם, און כהנה וכהנה איז דאך דא גענוג מעשות מיט קוטי וואס דאס, און דער איד קומט טאקע צו תניא שיעור ממש מסירות נפש, ווייל א דאנערשטאג איז דער פולער טאג זיינער וואס ער ארבעט ביז אכט אזייגער, און שפעטער גייט ער ניין ביז צען האט ער א שיעור אין הלכה נאך פארן תניא שיעור, און צען אזייגער קומט ער צום תניא שיעור. אפילו ער דרעמלט און ער שלאפט און ער קאלט מיך אפ אויף 12 אזייגער ווי האסט מיר געזאגט וואס מיר געזאגט אהער און אהין, אמאל קאלט ער אים אפ פרייטאג אים איבער זאגן א ווארט פונעם תניא שיעור, אבער ער קומט יעדע וואך צום תניא שיעור, ער פילט ער איז דעם רבינ'ס א בעל תשובה, עד כדי כך כ'האב אים געזאגט האסטו א כח פון רעבן, רעבנ'ס דאקטער, דערציילט ער מיר א מעשה, ס'איז געקומען צו אים א פרוי פון קראון הייטס, א יאר צוריק, געקומען צו אים א פרוי פון קראון הייטס, און זי האט געהאט א צאן וואס ער זאגט מיר ער ארבעט שוין 25 יאר אין די אין די אין דעם ליין, ער האט אזא צאן, מ'רירט זיך נישט צו קיין איין דאקטער וועט זיך נישט צורירן צו אזא צאן, און די פרוי עקשנ'ט זיך, די פרוי עקשנ'ט זיך, אפשר קענסטו טון, זי וויל נישט פארלירן דעם צאן, זאגט ער עס איז א פארלארענער צאן, פארפוילטער צאן, מ'קען נישט העלפן, און זי בעט זיך אפשר טריי עפעס. זאגט ער איר, אר יו פון קראון הייטס? זאגט ער, איך האב דאך א דער רבינ'ס, לאמיר גיין מיטן רבינ'ס כוחות, זאגט ער, נישט אויף מיינע כוחות, רבינ'ס כוחות, לאמיר גיין אויפן רבינ'ס כוחות, מצד דעם רבין לאמיר טרייען ארבעטן, און געארבעט און געראטעוועט דעם צאן, איז זי געקומען צאלן, זאגט ער, איי דאנט טעיק מאני, האט זי געגעבן די געלט, די געלט גיט ער פאר צדקה, ווייל דאס איז דעם רבינ'ס ארבעט, נישט מיין ארבעט, ס'איז כח פון רבין. זאגט ער, זאגט ער, האט אמאל געקומען א מיידעלע פון 12 יאר, זאגט ער, און זי האט געריסן זיך, געשריגן, אמאל צען קינדער, און זאגט ער, פון קראון הייטס, דו איט פאר די רבי, בי קווייעט, לעט מי טו דו, דו איט פאר די רבי, פאר די רבי, איז זי געווארן שטיל, געטאן דעם גאנצן דזשאב, דו איט פאר די רבי, טו עס פארן רבי, זאגט ער, זעט, ווי דערמאנט דעם רבין. איז אלץ פארט אנדערש. דער אייבישטער העלפן טאקע זאל זיין טאקע אלע עניינים ס'דארף צו זיין.